Ari taytanchikta yaniykusunchik. Maypi purisqaykipi, maypi maypi tiyasqaykipim. Ñaqa nisqaypi hina mana allin rimayninchiswan, mana allin qhawayninchiswan huchallikuq runa karunchis. Chayta kay alabasqanchispipas niykusunchis. Quizás karumanta familiakuna kuyakuywan chayaykamunkichis kayman acercaykamuychis. Quizás waklawniqkunapiraq tiyakuchkanchis. Campucha kaptinqa kay lawniqman yaykuykamuspaya kaypi compañaykanakusunchis llapanchis. Amaña taytay piñakullaychu, amaña Dios mío mañakullaychu, mana kasukuq wawallaykiwan, mana kasukuq churillaykiwan. Laduykimanta maymanta risaq, qayllaykimanta pimanta risaq, qanllamanmi asuykamuyki, qanllamanmi asuykamuyki. Taytallay kaspa aguantawanki, Diosnillay kaspa perdonawanki, mana kasukuq churillaykita, mana kasukuq wawallaykita. Aleluya, Señor Jesús. Ari papay. Taytallay kaspa, Diosnillay kaspa, papay, aguantawankiku kay wawaykikunata, Señor. Aleluya, Padre Santo. Amaya taytay piñakullaychu, amaya Diosniy rabiakullaychu, mana kasukuq wawallaykiwan, mana kasukuq churillaykiwan. Diosnillay kaspa aguantawanki, taytallay kaspa perdonawanki, mana kasukuq churillaykita, mana kasukuq wawallaykita. Aleluya, Padre Santo. Amaya Diosniy piñakullaychu, amaya taytay rabiakullaychu, mana kasukuq wawallaykiwan, mana kasukuq churillaykiwan. Laduykimanta maymanta risaq, qayllaykimanta pimanta risaq, qanllamanmi asuykamuyki, qanllamanmi asuykamuyki. Aleluya, Padre Santo, Señor. Taytallay kaspa aguantawanki, Diosnillay kaspa perdonawanki, mana kasukuq churillaykita, mana kasukuq wawallaykita. Gracias, papá. Gracias, Señor. Kay hina churikita, papá, kay punchawkamaraq waqaychaykuwankiku. Huknin wawaykita, papá, suyarachiwankiku, Padre. Gracias, Taytallay, gracias, Dios nillay. Gracias, Taytallay, gracias, Dios nillay. Mana punima qunqawankichu, mana punima dejawankichu. Gracias, Taytallay, gracias, Dios nillay. Gracias, Taytallay, gracias, Dios nillay. Qamllam kasqanki mikuchiqniyqa, qamllam kasqanki pachachiqniyqa. Gracias, Taytallay, gracias, Dios nillay. Gracias, Taytallay, gracias, Dios nillay. Mana punima qunqawankichu, mana punima dejawankichu. Gracias, Taytallay, gracias, Dios nillay. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias Dios mío, qamllam kasqanki mikuchiqniyqa, qamllam kasqanki pachachiqniyqa. Kuyasqay wawqi paniykuna, kuyasqay llapallan familiakuna, Dios Taytanchismi ñuqanchik mikuchiq, Dios Taytanchismi ñuqanchik pachachiwaqninchik. Qam llakisqa purichkanki, amaya llakikuychu. Dios Taytaqa qanwan kuskam kachkan. Gracias Taytallay, gracias Dios nillay, gracias Taytallay, gracias Dios nillay, mana punima dejawankichu, mana punima qunqawankichu. Gracias Taytallay, gracias Dios nillay, gracias Taytallay, gracias Dios nillay, qamllam kasqanki pachachiqniyqa, qamllam kasqanki mikuchiqniyqa. Tayta Diosmi ñuqanchik pachachiqninchik. Tayta Diosmi ñuqanchik uywakuwaqninchik. Amamá llakisqaqa purinkichu. Manan sapallaychu kaypiqa purini, manan sapallaychu kaypiqa purini. Cristo Jesusmi kuska puriq masi, Cristo Jesusmi kuska puriq masi. Espíritu Santo kaypiqa pusawan, Espíritu Santo kaypiqa pusawan, hanaq pachapi wiñay kawsanaypaq, hanaq pachapi wiñay kawsanaypaq. Manan sapallaychu ñuqaqa purini, manan sapallaychu ñuqaqa purini. Cristo Jesusmi kuska puriq masi, Cristo Jesusmi kuska puriq masi. Espíritu Santo kaypiqa pusawan, Espíritu Santo kaypiqa pusawan, hanaq pachapi wiñay kawsanaypaq, hanaq pachapi wiñay kawsanaypaq. Aleluya, Señor. Kay pachapiqa kuyasqay hermanoykuna, manam sapallanchikchu purinchik. Señor Jesusmi maypiña kaptikipas qanwan kuska kachkan. Qammi piensachkanki sapallaycha kachkani nispayki. Unquptiki ima waqay llakiypi kaptikipas payqa qanwanmi kachkan. Un día cuando yo estaba postrado en una cama donde nadie visitaba, solo mi Jesucristo, donde nadie visitaba, solo mi Jesucristo. Un día cuando yo estaba postrado en una cama donde nadie visitaba, solo mi Jesucristo, donde nadie visitaba, solo mi Jesucristo. Manamá yacharanichu Diosnillay kaypi kasqanta. Ama waqaychu niwarqa abrazaykuwasqanta. Ama waqaychu niwarqa abrazaykuwasqanta. Manamá yacharanichu Diosnillay kaypi kasqanta. Ama waqaychu niwarqa abrazaykuwasqanta. Ama waqaychu niwarqa consuelaykuwasqanta. Unqusqaña kaptiki, waqaypiña kaptiki, Tayta Diosqa laduykipim abrazaykuyta munachkasunki. Amaya waqaychu kuyasqa wawqi-panikuna. Un día cuando yo estaba postrado en una cama donde nadie me visitaba, solo mi Jesucristo, donde nadie me visitaba, solo mi Jesucristo. Manaya yacharanichu Taytallay kaypi kasqanta. Ama waqaychu niwaspa abrazaykuwasqanta. Ama waqaychu niwaspa consuelaykuwasqanta. Ari wawqi-paniykuna, llapallan familiakuna, unquspayki llakiypi kaspayki nichkanki, sapallaycha kachkani nispayki, manapas visitaykusunkichu familia hinaptin waqachkanki, Dios Taytam qam consuelaykuqniki kachkan. Aleluya, Señor Jesús. Confiakuya Dios Taytapi. Maypi tiyasqaykipi, maypi purisqaykipi. Dios Taytam ñuqanchik cuidaqninchik. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Amén. Kunanqa tiyaykukuychis kuyasqay hermanoykuna. Kay horaspim según kay programanchisman hina kachkan lectorapi. Hermano Claudio Osjo. Gracias, hermano, papá pasaykamuy, según kay programanchisman hina. Ruwaykusunchis riki, papá. Hermano Claudio Raúl León. Raúl León, hermano. Hermanonchik Plácido Pastor kaypi kachkan, aripaya mana kaypichu hermanonchis programaman hina kaypichu tarikusqa. Hermano papá, pase hermano. Bueno, kuyasqa wawqi-panillaykuna, Dios Taytanchikpa sumaq chuya sutinpi, hermano, hermanos, kay tutapi qamkuna muy buenas noches. Amén, hermanos. Bueno, wawqi-panillaykuna, kananqa chaykunchikta kay papanchikpa palabran qhawaykuraswan, hermano, hermanos, qhawaykusunya palabranta. Saluda mi cámara. Paniykuna. Amén, hermanos. Maskaykusun wawqi-panillay, libro de Eclesiastes. Amén, hermanos. Había una alabanza. Ay, ¿cómo se llama esa alabanza? Alabanza. Ahí está tu fans número uno. Eclesiastes cuánto, hermano? ¿Qué ha pasado? ¿Dos? Capítulo 3. ¿A tu mamá? ¿A tu mamá? ¿A su mamá? 3, 1. Está volviendo a la cocina. Chaynaqa wawqi panillay, hermano Diosninchikta papanchikuni kay palabranta rimapayakunanchik wawqi panikuna. Hermanos. Estaba quesito, pero de ahí no lo he visto. Gracias, papá. Hanaq pacha kay pacha unanchaq Dios taytallay, poderoso Dios, papito lindo, kanan kay momento, kay wakcha Bendiciones, bendiciones, primo Milo Méndez. Celestial, papito lindo, Sí, pues, cuánto nos hubiera gustado que estés aquí, hermano. Bendiciones para mi primo Oliver Rosalindo Osco. Muchas bendiciones. Estamos aquí en el velorio de mi tío Agustín, que fue pastor de la iglesia de Cotahuacho. Están aquí los hermanos de Cotahuacho. Hay personas que llegaron de Chanta, familiares, vecinos. Bendiciones a todos. Que el Señor los bendiga grandemente a todas, amados hermanos. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqi pani, qamkuna huk versículo, ñuqa huk versículo, ñawinchasun Diosninchikpa palabranta. Amén, hermanos. Amén. Bueno, al Padre, al Hijo, Espíritu Santo, Dios de palabra, hermanas, hermanos, nin, situlun nin, tukuy imam timpuyuqlla, wawqi panikuna. Amén, hermanos. Kay pachapiqa tukuy ima timpuyuqlla. Imapas munayruyqa timpuyuqlla. Versículo 2. Tiempo de nacer, tiempo de morir, tiempo de plantar, tiempo de arrancar las plantas plantadas. Versículo 3. Kanmi wañuchinapaq tiempo, kanmi hampinapaq tiempo, kanmi tunichinapaq tiempo, kanmi hatarichinapaq tiempo. Versículo 4. Tiempo de llorar, tiempo de reír, tiempo de desechar, tiempo de Kanmi bailar. Tiempo lutukunapaq, kantaqmi Versículo 5. tusunapaq. Kanmi rumikuna chiqichinapaq tiempo. Kanmi rumikuna huñunapaq tiempo. Kanmi abrazanapaq tiempo. Kanmi mana abrazanapaq tiempo. Versículo 6. Kanmi tiempo Tiempo tarinapaq, de buscar, el tiempo de chinkachinapaq. desistir, Kanmi tiempo de tiempo guardar, tiempo de desechar. Kantaqmi wischunapaq. Versículo 7. Kanmi pacha llikinapaq tiempo, kanmi pacha tiranapaq tiempo, kanmi upallanapaq tiempo, kanmi rimanapaq tiempo. Versículo 8. Saludos. Kanmi Tiempo de tiempo amar, tiempo de kuyanapaq, tiempo de kantaqmi aborrecer, chiqninapaq. tiempo de Kanmi tiempo tiempo de guerra, guerrapi tiempo de kanapaq, paz. kantaqmi Versículo 9. Imapaqtaq runaqa urqukunman ñakarispa llankasqanmanta. Versículo 10. He visto el trabajo de Freud, Dios, ¿a qué y te Dios ¿A ha quién? dado ¿A los quién? hombres para ¿A quién estás que buscando? él se ocupen. Mamá. Versículo 11. Diosqa tukuy imatam tiempollanpi sumaqllataña rurarqa, hinaspam runakunaman qurqa wiñay wiña wiñaypaq kaqkunamanta piensananpaq. Chaywanpas runaqa manam entendiyta atinchu qallariyninmanta tukupayninkama Diospa rurasqanta. Versículo 12. Conoce que no hay cosa mejor para el hombre que alegrarse y hacer el bien en vida. Versículo 13. Runapaq allin allin kanman. Mikuy mikuy mikuylla mikuyllam tomayllam chaynataq llankasqanmanta kusikuylla tukuy chaykunapas Diosmantam hamun. 14. Todo Dios hace será para siempre. Nada Chaymantaqa manam pipas yapanmanchu, nitaq pipas qichunmanchu. Lo que hace para que los Chaykunatam hombres Dios rurarqa lo runakunapa payta respetananpaq. Aleluya. Llapanchik wawqi-panikuna, kunan sucedikuqmi ñawpaq tiempopi karqaña, manaraq pasa manaraq pasas pasaqkunapas ñam sucedikurqaña, pasas pasasqanta Diosmi ya yapa yapatawan kutichimurqa. Palabra de Dios, hermanos, hermanas. Amén. Bueno, kuyasqa wawqi-panillaykuna, hermanoykuna, tukuypas tiempuyuqlla kasqanmanta Dios Taytanchik wawqi-paniykuna rimapayaykuwanchik, hermanas, hermanos. Wawqi-paniykuna kanmi tiempo wañukunapaq, kanmi tiempo wawqi-paniykuna nacinapaq, kanmi tiempo kusikunapaq, hermanas, hermanos, ¿no? Todos tiempuyuqlla. Mañakusunchik Diosninchik. Gracias, papá. Hanaq pacha kay pacha unanchaq Dios Taytallay, poderoso Dios, papito lindo. Kanan kay momento, papá, presenciaykiman kaqllamanta como kaykamuni, Dios mío, kay wakcha debido papay. Qampuni kanan kay momento, palabraykimanta rimapapay, rimapayaykuwankiku. Gracias, amado pastor. Papito lindo, Dios mío, bendecía kay palabraykita, papá, Dios mío, aleluya. Gracias, papito lindo. Bendito sea el nombre de Cristo Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Bueno, gracias hermanas, hermanos. Kay Dios Taytanchikpa palabran kaykamalla. Hermanonchik pastor que dirige programanchik ñawpaqman waqpani. Hermano, Dios te bendiga. Gloria a Dios, hermanos. Kunan uyariykunchis papanchispa palabranta. Tukuy imapas tiempuyuqmi kasqa, hermanos. Tayta Dios munasqanman hina ruwaykuwanchis, naciykunchis, wiñaykunchis, kaqmanta tukuykunchis allpaman. Amén, hermanos. Aleluya. Tukuy ima tiempuyuq. Maynaraq Tayta Diospa yachaynin, maynaraq Tayta Diospa atiynin. Qawanki kay mundota imaynamanta unanchasqa kasqanta. Papanchispa kay palabra Bibliapim yachachikun. Kay mundoqa kasqa manas kaynachu. Totalmente kay yakus kaypiqa tutayaq uku yaku kasqa. Chaypis Tayta Dios yakupa hawanpi espíritu muyusqa. Y chaymanta Tayta Dios pensaruspa kaynata ruwaykamun. Tukuy yakutapas rakinayku. Punchawtapas sumaqta ruwaykamun. Tutatapas sumaqta ruwaykun. Mayna yachaywanmi ruwaykurqa Tayta Dios. Runata ruwaykun. Tukuy sachata unanchaykun, animalta unanchaykun. Tutatapas atiywan yachaywan ruwaykurqa imaynanpi? Kay hina kay pachapi unanchasqan runa punchaw llankaspa tuta aychata descansaykachispa. Cualquier momento imam sapakama runaman chayaruwananchista. Maypacham Tayta Diosta nisun, papay, kaymanta harkaykuwanki. Kay punchaw, kay killa, kay semana, kay watantin muntasqaya Taytay, ñuqamanta asurichiy kay tukuy mana allinkuna vidayman sasachakuy hamuqta. Yanapaykuway nispanchik. Tayta Diosqa qanwanmi kachkan, ñuqawanmi kachkan, llapanchiswanmi kachkan, maypi chaypi kaptinchispas. Kuyasqay hermanoykuna, kuyasqay llapallan familiakuna, chaynama kasqa tukuy imapas tiempoyuqlla. Gracias kachun papanchisman. Chaynaqa kay ratupiyá kay programanchisman hina chayaykusun alabanzapi kachkan hermana Meluska. A ver, mamá, kaypi kallachkankichik, pasaykamuychik hermana Meluska alabanzapi. Hermanonchik pastor chaynapi. Hermana Santos allaña, hermana Santos. Chaynaqa mama, qanña hermana, amigo. Amén, gloria a Dios, chaynaqa turiñañallaykuna, llipillaykichis, muy buenas noches, kay ratupi riki turiñañaykuna, amén. Hermanonchik hogarninpi kay hora tarikunchis, chaynaqa Dios papanchisman hatunpi gracias kachun. Kay ratupiya Dios taytallanchik yanapakuyninta mañakuykuspa alabasun papanchista riki turiñañaykuna, amén. Padre Santo Papá, hanaq pacha kay pacha unanchakuq Dios mío, qanmanmi papay kay horata humillakamullayki Padre. Kay churillaykipa hogarninpiya Dios mío, qampuni papay. Yanapaykuwayku, ayudaykuwayku, sumaq chuya Espíritu Santollaykiwan papá. Qamta kusikuywan alabanaykupaq, qamta kusikuywan yupaychanaykupaq, Señor Jesús. Kay ratupin papay hatunpi gracias nispayku, mañakamullaykiku Padre. Ari papay qampam alabanzayki Padre. Alabanzapa chawpinpim tiyakunki Dios mío, Señor Jesús. Gracias Padre, gracias Papá. Amén, gloria a Dios. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios, chaynaqa kay alabanza, amén. Dios mío, tú me prometiste estar en mi lado. Amén, gloria a Dios mío, tú me prometiste estar en mi lado. Siempre vas a estar en mi lado. Dios mío, tú me prometiste. Vayas a estar en mi lado. Siempre vas a estar en mi lado. Dios mío, tú me prometiste y luchas estar en mi lado. Siempre vas a estar en mi lado. Tú me prometiste. Siempre vas a estar en mi lado. Siempre vas a estar en mi lado. Dios mío, waqaypi laduykipim kasaq, pruebapi laduykipim kasaq. Qammi niwaranki, taytallay, qammi niwaranki, waqaypi laduykipim kasaq, pruebapi laduykipim kasaq. Cielollapi kanqa. Llapan salvokuna cieloman yaykuptin, llapan salvokuna cieloman yaykuptin. Mayna waqaykuyra cielollapi kanqa, mayna kusikuyra cielollapi kanqa. Llapan santokuna cieloman yaykuptin, llapan salvokuna cieloman yaykuptin. Mayna waqayara cielopi kanqa, mayna waqayara cielopi kanqa. Llapan huchasapa ninapi rupaptin, llapan huchasapa. Perdonallasunki, huchaykitaqa perdonallasunki. Kusikuywan. Waqallanaykipaq, manaña manaña sufrillanaykipaq. Manaña manaña waqallanaykipaq. Aleluya, aleluya, Dios. Aleluya. Forastero-llasqani. Uraylla chayamuptin, punchawlla chayamuptin, chaymanmi risakusaq, chaymanmi ripukusaq. Chaymanmi ripukusaq. Pachapin wasi. Chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa llaqtay. Chaymi ñuqapa llaqtay. Pachapiqa forasterullasqani, kay hucha mundupiqa forastero-llasqani. Forastero-llasqani. Punchawlla chayamuptin, chaymanmi ripukusaq. Chaymanmi ripukusaq. Aleluya, aleluya, Dios. Aleluya, aleluya, Dios. Kuyasqay hermano, kuyasqay turillay, tayta mamaykitayá abrazaykunki. Mientras kay mundopi kawsakuyninpi, gloria a Dios, aleluya. Kuyasqay hermana, Kuyasqay hermana, kuyasqay hermana, tayta mamaykita abrazay. Tayta mamaykita abrazay. Tukurullaptinqa, chinkarullaptinqa, tukurullaptinqa, mana sapitapas tariyankichu, mana pawaptinpi waqastin purinki. Kuyasqay hermanoy, kuyasqay hermanay, kuyasqay hermanoy. Tayta mamaykita abrazaykullay, tayta mamaykita abrakullay. Tukurullaptinqa, chinkarullaptinqa, tukurullaptinqa, chinkarullaptinqa, mana sapitapas tariyankichu, mana. kachun turi ñañaykuna. Alabaykuranchik kay kamalla ñuqawan hermanosan continuación. Amén. Gracias kachun papanchisman. Ari kay kay horaspi papanchisman alabaykunchis kallpanchaykanakunchis. Ari kay alabasqanchispi hinama kuyasqa hermanoykuna kaypiqa pasajerullam kanchis. Kay allpa tiyasqanchispiqa viajerullam kanchis. Cualquier momento, Señor, pasamuyñayá nispa niwaptinchisqa chaylla chinkarapunchis kay allpa pachamanta. Tayta Dios.